Yo Youtuber, jo hei schwätzt erëm d'Multinatia 94 a wëllkomm zeréck zu Let's Play Amnesia op Lëtzebuergesch. Déi lescht Kéier hu mer hei opgehalen, nodeem ech aus Dech sichen an d'Nott nach gelies hunn, an mir rafe lo dee Schlëssel op. Yay! Fuck! Fuck! Wat fir e schéinen Ufank! Hallo? Wat war dat? Eppes huet d'Dier opgerappt. Oh, Ueleg. Mäin. Ah, dat ass déi Dier, déi net opgaangen ass. Schéin. Jo, well do ware mer schonn. Oh Gott. Wat? Mä ok béier méi, mä ok béier méi. Wat zum Däiwel sangen ech do? Dir hutt dat och gesinn, oder? Schéin. Wéi hei ass alles agestierzt. Ech wëll einfach nëmme raus! Laf, Mann! Oh mein Gott! Oh! Wat huet den Hannes do ze sichen? Jo, wollt ech gleewen. Mein Häerz! Oh, dee Schock sëtzt déif. Wat? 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 Ah! Wat? Ech si grad enorm empfindlech wat déi Saachen ugeet. Oh fuck. Maulgeräischer! Maul! Oh. Wou ass de Wäinkeller? Ah, ech wëll net an de Keller, ech giff déch an de Labo. Oh, fuck, Mann! Oh, dat huet mech iwwel kritt! Oh, fuck! Oh nice. Wéivill Ueleg hunn ech? 6. Da geheie mer déi Déngens lo mol un. Ech meng meng Ey ey ey! Ech well ech meng meng Männi geet och net méi sou gutt. Oh jo meng Sanity oder wat soll ech soen mäin meng Vernonft oder wat och ëmmer ass net sou dolle. Oh mei oh mei. Ii ii wisou wisou ii gitt weg. Gitt weg ma wow meng Sanity ass emol sou ganz ganz déif. Hei kuck wonnerschéi Loot. Sind wonner okay meng Sanity ass absolut am Arsch. Wat? Uh. Uh. Wat? There should be more cooperite. Let me see, let me see. And one part aquafortis. Okay, iergendeppes hu mer hei also zesummegemixt, Professor Einstein. Jep. Ist dat? Eines Tages werde ich zurückkehren. Wenn es nicht für dich wäre, meine Liebste, wäre ich nicht in der Lage weiterzumachen. Wenn ich diese schrecklichen Dinge tue, finde ich Trost in dir. Solange ich noch an dich denken kann, nach einem gemeinsamen Leben streben kann, weiß ich, dass ich besser bin als andere. Ich weine um sie. Sie streben nach grenzenloser Macht, wo ich mir nur nach Gerechtigkeit und einer sicheren Rückkehr sehne. Ach, wéi schéi poetesch. Moment, wat? Huch! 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 Schlimm, ne? Okay. Das ist mein erster Versuch, künstliche Lebensessenz zu gewinnen. Die frühere Zusammensetzung war nicht stark genug, aber ich fühle, dass ich fast am Ziel bin. Zinkerz und Orpiment müssen hinzugefügt werden und Kuprit bindet sie gut. Dieses Mal werde ich Königswasser anstelle von Scheidewasser verwenden und hoffe, dass es eine gleichmäßige Lösung ergibt. Das Experiment war erfolglos. Die Lösung ist in hohem Grade säurehaltig und für praktisch nichts zu verwenden, außer vielleicht als Reinigungsmittel. Organisches Gewebe reagiert besonders heftig mit der Lösung und mit ihr sollte äußerst vorsichtig umgegangen werden. Vielleicht kann ich das Rezept verwenden, aber ich verliere langsam die Hoffnung, dass ich eine alchemische Lösung zu meiner misslichen Lage finden werde. Okay. Schéint sou wéi wa mer déi Saier missten hierstellen. Déi, ähm, déi hie fir sou onnëtz empfënnt. So. Komm, meng Sanity ass net déi bescht am Moment. Ech loossen déi mol kuerz un. Oder och net. Eigentlech ass d'hei hell genuch. Ech hoffe just, dass där am Video net ze däischter hutt. Wann jo, da wann ech géif eng Kéier an d'Kommentarer schreiwen, et wär ze däischter. Das Fehlen eines Schornsteins zum Abführen der Dämpfe meiner Experimente hat sich auf meine gelagerten Inkredenzen ausgewirkt. Einige scheinen nicht betroffen, aber viele sind durch die Dämpfe beeinträchtigt und werden schwierig zu retten sein. Ich werde tun, was ich kann, um sie in den Weinkeller umzulagern. Okay, mir mussen also an de Wäinkeller, well dee lo alles do plazéiert huet. Scho kloer. Wat war dat elo fir eng bedrohlech Musek? Boah, dat Spill mécht mech sou fäerdeg, gell? Allez hëpp, allez hëpp, allez hëpp, allez hëpp, allez hëpp. Ok, mir mussen also an de Wäinkeller, well heen seng ganz Chemikalien dohi verlagert huet. Dat war jo elo iergendwéi kloer. Eine Handvoll Sand rieselte von der Brückensteindecke und. Ok, ech war net schnell genuch. Wine Cellar. Ech haassen dat Wuert Keller, dat hanner Wierder steet. Yay, wéinstens kréie mer duerch Fortschrëtt e bëssen, ech nennen et einfach Sanity erëm, Verstand, nenne mer et Verstand, well mer Lëtzebuerger sinn. Der Sand gab unter meinem schwachen Körper nach, als er vom Kamelrücken fiel. Er fühlte, wie der Wind sanft über sein Gesicht und seine trockenen Lippen blies. Ach jo, ass dat net wonnerschéin? Dat erënnert mech grad un den Dag, dee mer haut hunn, well ech ginn hei futti vun Hëtzt. A meng Kanéngercher och, déi ootmen hei, what the fuck? Meng Kanéngercher ootmen hei méi schnell wéi de Motor vun engem Speedboat leeft, also. Ah, dat sinn och déi, déi e lass wollt ginn, nee? En huet deene jo elo Wäin ginn, war jo seng Idee. Hallo? Kupri. Kuprit. Dat do war elo definitiv nëmmen e Schockmoment, oder? Fuck. Mann. Halt op mech do ofzefucken. Falls ein... Falls ein Feind in der Nähe ist. Lass mich heran. Lass mich heran. Hä? Oh yeah, das ist dat. Öffnung. Oh, nee, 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 nee. Oh, Gänsehaut. Wow, ass dat Déngen hässlech. Wat mécht dat do? Uh, uh. Ass ëmmer nach do. Ass ëmmer nach do. Géi weg, Mann! Ech kann net mäi Video hei am Eck verbréngen. Déi! Dude! Mann, ech aus dem Stëbs. Ah ja. Oh, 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 Sanity, Sanity, Sanity. Ja, mee se steet ëmmer nach do. Wat soll ech da maachen? Oh. Oh, scheisse. Oh! Sanity ass um Buedem. Net stierwen. Daniel, kriich erëm an den Eck. Kriich erëm an den Eck. Dajee, ech weess, dass du et kanns, Daniel. Merci. Ja, mir stehen immer noch do. Wat soll ech da machen? Raussneaken? Nee, dofir ass d'Dier ze no un him. E geet! Wow, meng Sanity ass mo ganz um Buedem. Oh jo, oh jo, eng Sekonn Verzögerung bei all Beweegung, woohoo! Hei, kuck, kuck déi wonnerschéi Latern un. Déi Latern, eng Fakel, du Noss. Kuck se der un. Ass se net wonnerschéin? Sou hell. Hei sinn ech erakomm. Dat war elo net sou erschreckend, Daniel, also wann ech glift. Ween ass hei dat anscheinend, ech wëll et net bestätegen, dat méi schwaacht Geschlecht? Ech oder du? Okay. Huh. Dat war dat, ja, dat war schon interessant. Boah, nee! Ech kommen net iwwer dat ewech, wat elo an den Archiven nach geschitt ass. Se stung dach hit viru mer an ass einfach verpufft. Maul halen. Ah Mann, Sanity. Boah, ass wierklech eng Sekonn Verzögerung bevir et gutt geet. Wow, Wäin, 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 Zunderbüchs, Zunderbüchse, merci. Wäin. Was ist dat denn? Oh, eng nei Chemikalie. Och Piment. Okay. Wat fir eng feelen eis da lo nach konkret? Ok. Soll mär recht sinn. Maika raus. Kucken, ob mer iergendee vun de Räim vergiess hunn. Autsch. Hei ware mer. Hat mer hei eppes fonnt? Nee, gell? Nee. Hallo? Was ist das? Ah, oh, merci. Zutiefst verbonnen. Oh, nach eng Tunder, äh, Tunderbox. Tunderbox, Tunderbox. Ah. Oh. Wow, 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 wow. Ah! Ah! Au. Schmerzen. Stéi op. Stéi op. Ja, ass gutt. Snap out of it. Stéi op. Gutt, Leute, bevir mer hei weidermachen, giff ech soen, dat war et dann fir Let's Play Amnesia Part 5, mengen ech, oder? Jo, nee, Part 3 op Lëtzebuergesch. Ech sinn Multinal94 a soen domat Blupp a Wäsch. Bis déi nächst Kéier.